Tsaw htum ai Karai Kasang lam woi ya hte, Japan mungdan de du nga ai KBC hpung masha ni hte rau, dai ning na MBC Yuda tan masat laban nawku daw jau hpawng hta shang lawm lu ai majaw, lam woi ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shaning shagu, July shata 13 ya hte ni dik ai laban nhtoi hpe, Yuda tan masat laban ngu masat nhtawm, Myen mungdan ting na nawku hpung shagu hta e mungga langai sha rau jawm nawku daw jau nna, alu bang kahkyin la nhtawm, sasana magam bungli hpe matut manoi shaja nga ga ai. Sara kaba Yuda tan hte Mama gaw, 1813 ning, July shata 13 ya shani, Yangon mare de du bang wa ai hpe masat nhtawm, ndai MBC masat nhtoi hpe, July shata 13 ya hte ni dik ai laban hta masat shagrin da rai nga ai. Dai ni ndai MBC hta e, Myen mung kata nga လူမျိုးစု de ဒေသန္တရ mahkra hpawn rai yang e, 18 rai nga ai. Dai kaw, လူမျိုးစု de ဒေသန္တရ အဖွဲ့ချုပ် ni 16 hte, Yangon mare kaw de da ai buga hpung kaba lahkawng rai nga mali ai. Shaning shagu, Yuda tan masat laban nhtoi hta rau jawm nawku nna, alu jawm bang shinggyin la ai hta, lawasai shaning na alu jahpan ni hpe yu yu shaloi gaw, anhte KBC gaw sen 50 hkawt lu shagun jaw ai hpe mu mada ai. Kaga လူမျိုးစု ဒေသန္တရ ni yawng hta e KBC bang ai gaw grau law nga ai hpe mu mada ai re. Sara kaba Yuda tan hte Mama gaw Yangon mare de du ai shaloi, aga mung n chye, masha mung n hkau rai nna, India mung e nga ai William Carey kasha Felix Carey Yangon kaw nga ai kaw sa shingbyi rai nna, Myen ga hkaja hpang wa re ai. Ning re hkaja hpang wa nga ai ten hta e, Karai Kasang shaman ya shadang sha Roger William Judson hpe mung lu la sai re ai. Rai timung, n myit mada ai sha, ndai shadang sha gaw, 1816 ning, April shata hta e, shata 8 re ai ten hta e, machyi nna si mat ai. Ndai zawn, ma shawng ma lat si mat ai majaw, sara kaba hte Mama gaw grai yawn hkyen ai hte, shanhte nga nta wang makau na, wumung hpun pawt e, nem mi prwi hte rai nna, lup makoi da sai. Myen mung sasana matu shawng ningnan asak ap nawng kau ai shadang sha rai nga sai. Matut nna sara kaba Yuda tan sasana magam bungli galaw wa shaloi, Myen hkawhkam ni shi hpe n tsen nna, Inwa de, dai kaw na Awng Pang Lai de surrender hkrum yang, Mama mung hkan nang rai nna grai shakut shaja lai wa sai re ai. Rai timung, lusha n grung ai, hkam kaja lam n lu sadi ai, yak yak hkak hkak re hkrun lam ni hpe hkawm sa ra re majaw, Mama gaw shi a hkam kaja lam loi mi mai kaja wa nhten ngu nna, sasana ginjaw, dai ten na sasana ginjaw rai nga ai Chyai Hkami de yu wa ai. Chyai Hkami kaw du nna, grai hkam kaja hkra shakut nga yang, n myit mada sha, 1826 ning, October shata 24 ya shani, Mama Ann Judson hpe Karai Kasang woi la sai re. Sara kaba Yuda tan gaw, sasana hkrun lam hpe yak yak hkak hkak rai hkawm sa wa majaw, kalang lang shi grai myit htum, myit daw, myit hten ai lam ni hkam sha nsen mung shapraw nga ai. Kasha ma shawng ma lat wa si mat ai, dai hpang numrung numtau jan si mat ai. Dai hta n-ga, Myen mung up ai hkawhkam hkawseng ni e zingri zingrat re hkrum ai. Rai timung, shi a myit hta, ndai magam bungli hpe asum jaw kau na, ngu ai kalang mi mung n myit yu ai. Ndai magam bungli hpe Karai Kasang shangun ai magam bungli htum hkra, akyu pru hkra galaw na, ngu ai myit dawdan ai hte, myit marai bai shaja la, shaja la rai nna, shi sasana magam bungli gun hpai hpe mu mada lu ai. Kalang lang myit kaji garen wa jang, Yesu a, Hkristu a matu sha n rai yang gaw, nga nna shi myit n-gun awai la la re ai hpe mu ai re. Ning rai nna, Sara kaba Yuda Dan gaw shaning 35 ning tup Myen mungdan sasana magam bungli hta ap nawng gun hpai lai wa sai. Myen laika, Myen Chyum laika, Myen kaw na Inglik de, Inglik kaw na Myen de re ai Chyum htai laika ni hpe shi galaw shapraw da lu sai. Myen mungdan a matu sali wunli kaba shi galaw da lu sai hpe mu mada lu ai re. Ndai daram bungli shakut shaja nga ai ten hta, asak aprat mung kaba wa ai majaw, shi n yup n sha rai nna, shi a hkum mung n-gun grai yawm wa ai hte, panglai bungli shalawt nna, n-gun loi mi awai la na rai sam ai, nga nna shi gaw 1850 ning, April shata 1 de, panglai de, sanghpaw de, pru hkawm sa wa re ai. Rai timung mung, panglai ntsa e, dai ni na kap li zunlawng makau e du shaloi, Sara kaba Yuda Dan gaw, 1850 ning, April shata 12 ya shani, Yesu Hkristu woi la hkrum sai rai nga ma li ai. Karai Kasang a magam bungli hpe tinang a asak n nga, tinang a dinghku a galu kaba lam n myit dai sha, kasha mung si hkrum ai, madu jan mung si hkrum ai, shi hkum shi nan mung zingri zingrat rai nna, si hkrum nna arang kaba bang da ai ndai sasana, ndai gaw dai ni, shaning 200 ning jan ai shaloi, Myen mungdan e grai wa tu kaba wa nna, apu pu asi si wa nga sai. Dai ni na ten hta Myen mung hkalup hpung ginjaw hpung masha ni sen 15 hkawt re ai jahpan hpe anhte mu lu nga ga ai. Dai majaw, Sara kaba Yuda Dan shan lu wa ni hte sasana sara kaba ni mama ni law law wa arang bang da ai mungga nli ndai gaw dai ni grai wa gungdam wa nna, apu kaja pu, asi kaja si wa nga ai hpe anhte mu mada lu sai hte maren, dai ning na, MBC masat nhtoi, Yuda Dan masat nhtoi hta mung, ndai hte seng ai mungga ni hpe anhte bai jawm madat la yu ga. Shawng nnan mungga a matu lata da ai Chyum laika hpe shara lahkawng kaw na hti nang nngai. Shawng na langai mi gaw, Mahte a laika daw kaba 28 daw kaji 19 kaw na 20. Dai majaw, nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin ya mu. Dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dan mu ai, nga ai. Re, lahkawng ngu na chyum ga gaw, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 22, 23 re ai. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum da lu na tara mi n nga ai. Ndai shara lahkawng na chyum daw hpe lakap nna, dai ni na mungga ga baw hpe asi kaja si ai nawku hpung ngu nna ga baw dat da ai hku re. Hkristan shagu gaw wenyi asi kaja si ra ai lam hpe Chyum laika shara law law hta e tsun da chyalu re ai. Dai hta, ya hpang e hti ai kasa Pawlu a Galati ni hpe shagun dat ai laika hta e, wenyi a asi amyu jahku hpe tsun dan da hpe anhte mu lu ai. Ndai wenyi asi ndai gaw, kamsham ai hpung masha shagu si ra ai wenyi asi ni rai nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi, nambat langai hta tsawra ai ngu ai re. Tsawra ai ngu shaloi, tinggyeng akyu n tam ai sha rau, kanawn mazum hpawm hpawng de ai lam hpe tsun mayu ai. Lahkawng ngu na hta kabu gara ai, ngu ai shaloi, Chyum laika shara law law hta e, kasa Pawlu gaw tutnawng e kabu gara nga ra ai lam shadut da ai hpe anhte mu lu ai. Yawn hkyen ai aten timung, kabu gara ai aten timung, myit ru myit yak hkrum ai aten timung, myit hkyi lit li ai aten timung, grau nna gaw si hkrung si htan aten hta pyi, maigan amyu masha ni anhte hpe yu mau ai gaw, si hkrung si htan aten hta mahkawn hkawn shakawn nna, Yesu hpe asak hkrung lam mahkra ap ai ndai hpe anhte galaw nga ga ai. Ndai mung wenyi asi kaja langai mi re ai. Masum ngu na hta ngwipyaw ai re ai. Ndai gaw Yesu nan Yawhan a laika daw kaba 14:27 hta e, anhte hpe jaw da ai, sape ni hpe jaw da ai, mungkan ga na ni jaw ai ngwipyaw hte n bung ai sha, Yesu Hkristu shi nan jaw da ai ngwipyaw lam anhte lu la ai. Ndai ngwipyaw lam asi si ra ga ai. Mali ngu na hta myit galu kaba ai re ai. Manga ngu na hta matsan dum ai, ngu ai re ai. Hkristan arawn alai kaja langai mi gaw ndai matsan chye dum ai rai nga ai. Mungkan gumhkawng ai Mother Teresa a lam anhte law law na yu ai. Matsan mayan jahkrai kasha law law hpe shi tsawra myit madun nna bau shapan shalat ai hpe mungkan ting mu chye nna shi hpe grai shagrau ai. Shi tsun ai ga langai mi matsing hpa re ai. Ngai gaw Karai Kasang a hkye dan re ai da. Ndai hkye dan hte Karai Kasang gaw ngai hku nna shi ka mayu ai sumla ni hpe ndai mungkan ntsa e ka da lu ai rai nga ai, nga nna tsun ai hpe matsing la yu ai. Nambat kru ngu na wenyi asi gaw mai kaja ai lam re ai. Karai Kasang grai ra sharawng ai lam kaba langai mi gaw, anhte yawng mai kaja ai asak hkrung lam hta hkawm sa na matu rai nga ai. Sanit ngu na hta kangka ai, Karai Kasang hpe nawku kamsham ai lam hta, tinang shang lawm ai nawku hpung hta, bai masha shada kanawn mazum ai lam hta, kompani magam bungli, asuya magam bungli, uhpung uhpawng magam bungli, shara shagu, anhte galaw hkawm sa ai lam hta, anhte gaw sadi dung ai, kangka ai ndai gaw grai ahkyak ai. Sadi n dung ai, kang n ka jang, gade kaba ai bungli rai timung, run ayai mat mat re hpe anhte mu mada ai majaw, kasa Pawlu gaw wenyi a asi kaja langai mi hku nna, kangka sadi dung ai lam hpe shi matsun da ai re. Nambat matsat ngu na gaw myit nem ai re ai. Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 29 hta e, nye a lam sharin la mu, ngai gaw myit galu kaba hte myit nem ai wa rai nga nngai, nga ai. Nambat jahku ngu na hta, tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai, nga ai. Ndai shinggyim masha gaw ra marit ai, grai law la ai. Hpaji sara langai mi tsun yu ai, nang lu su mayu yang ra marit ai myit hpe jahkring kau u da. If you want to be rich, stop your wants, nga tsun ai ga hpe na yu ai. Kamsham ai Hkristan hpung masha shagu gaw ndai zawn re ai, kasi kaja arawn alai hpe madun lu ai rai yang, wenyi asi kaja si ai kumla rai nga sai. Nawku hpung hta e ndai zawn re ai, wenyi asi kaja si ai hpung masha hkrai rai jang, dai nawku hpung gaw asi kaja si ai nawku hpung byin tai chyalu rai nga ai re. Dai majaw, Dai ni na ga baw hte seng nna, asi kaja si ai nawku hpung ngu ai shaloi, nambat langai hta, asi kaja si ai nawku hpung a maka kumla ni ngu ai hta, nambat langai, mungga hpe tutnawng e hkaw tsun sharin shaga nga ai nawku hpung rai ra ai. Kasa Pawlu Timohti hpe shagun dat ai laika 2, daw kaba 4, daw kaji 2 hta, dai mungga hpe hkaw dan nga u, aten ang ai rai timung, n ang ai rai timung, matut manoi hkaw dan nga u, nga shadut ai hpe mu mada lu ai. Nawku hpung masha ni gaw wenyi mungga hta e hkru hkru hpring hpring, lu lu sha lu jang, wenyi asak hkrung lam kung kaba wa nna, asi kaja si ai nawku hpung tai wa lu ai re. Lahkawng ngu na, asi kaja maka kumla gaw hpa re ni nga yang e, sasana matut manoi galaw ai nawku hpung rai ra ai. Madu Yesu sape ni hpe jahtum e matsun da ai, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 19, 20 hta anhte mu sai. Nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu da. Kamsham ai hpung masha ni hpe matut manoi sharin achyin ya na matu, Madu Yesu htet da ai. Dai ni asi kaja si ai nawku hpung a maka kumla langai mi gaw, sasana matut manoi dat ai a majaw, dai nawku hpung hta sasana sara law law pru wa nna, mungkan de kabu gara shiga gat hkai lu ai buga hpung tai wa sai. Dai buga hpung, dai gaw ndai hku nna asi kaja si lu ai maka kumla ni hpe shapraw lu nga ai. Masum ngu na hta rau kanawn mazum nga ai nawku hpung rai ra ai. Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 45, 47 hta anhte hti yu ai shaloi, Yesu lamu de lung mat wa ai hpang shawng na nawku hpung, kasa ni woi gaw de da ai nawku hpung hta, kamsham ai hpung masha shagu gaw tinang lu ai arai hpe tinggyeng a matu akyu jashawn ai hku n re sha, sape ni a lagaw nhpang de la sa nhtawm, dai kasa ni a lagaw nhpang hta rau sha mu ahkyep alep ai, jawm lu jawm sha ai, kanawn mazum ai, mungga jawm madat mara rai nna, nawku hpung hpe shangang shakang ai hpe mu mada lu ai re. Karai Kasang gaw rau myit hkrum kanawn mazum ai hpawng hta e htani htana asak a shaman ai chyeju a jaw nga ai, nga nna, Shakawn Kungdawn 133 hta tsun da ai hte maren, nawku hpung kata na hpung masha ni myit hkrum mangrum rau kanawn mazum jang, dai gaw asi kaja si ai nawku hpung a kumla langai mi rai sai. Mali ngu na asi kaja kumla gaw tsawra myit hte daw jau nga ai re ai. Kasa Yawhan gaw tsawra myit a npawt nhpang hpe Karai Kasang kaw na hpang ai lam anhte hpe sharin ya sai. Karai Kasang hpe kadai mung galoi mung n mu yu ai da, rai timung, nanhte shada da tsawra myit hte daw jau nga jang, masha ni gaw nanhte a mai kaja bungli hpe mu nna sumsing lamu nga ai Karai Kasang hpe shanhte mu mada wa na, shakawn shagrau lu na re ai, nga tsun ai. Dai majaw, nawku hpung a asi kaja si ai maka kumla langai gaw tsawra myit hte daw jau nga ai re ai. Manga ngu na hta, shada myit tau myit htang let madat mara hkat ai hpe, hkat ai asi rai nga ai re. Shada myit tau myit htang hkat ai ndai grai ahkyak ai. Ndai zawn re ai shada chye na hkat ai lam n nga jang, shada daw jau lu na mung n mai byin ai rai nga ai. Hkristan ni a lailen kaja langai mi gaw, daw jau magam bungli hpe galoi gara aten rai timung, kadai hpe rai timung, myit lawm myit gawm ai hte daw jau magam bungli langai mi rai nga ai. Ngu na asi kaja gaw, shada chye na mara dat hkat ai kumla rai nga ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin ya ai, sape ni hpe sharin ya ai akyu hpyi ga hta, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte dat kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung dat kau ya mi, nga ai re. Hkristan shada sha n-ga, kadai hte rai timung, shada chye na hkat ai hte, mara dat hkat ai ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Kawa Karai Kasang ra sharawng ai myit masa mung rai nga ai. Kaja ai nawku hpung a asi kaja kumla langai mi gaw ndai mara dat hkat ai lam rai nga ai. Kru ngu na asi kaja maka kumla gaw, shada myit hkrum sadi dung nga na rai nga ai. Hkristan ni tinang shang lawm ai nawku hpung hta maju jung nna sadi dung nga na lam, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika hta e shadum da hpe anhte mu mada lu ai. Gade yak hkak rai timung, gade jahkrit shama hkrum timung, gade zingri zingrat hkrum timung, moi na kamsham ai hpung kawa ni, tinang a makam hta sadi dung kangka ai hte, Karai Kasang hpe n shut, Karai Kasang hpe n tat, Yesu Hkristu hpe madu majing hku hkap la ai hpe n nyet ai sha, tinang asak sum hkam hkra rai nna, ndai sadi dung ai lam hpe Hkristan hpung labau hta e grai law hkra madun da sai. Dai ni, tsaban 21 ten na anhte kamsham ai hpung masha ni, jawm hpawng jawm de nawku hpung a asi kaja maka kumla mung ndai langai mi rai nga ai. Nambat sanit ngu na hta, Hkristu a dat kasa law law shangai shapraw shangun dat lu ai nawku hpung rai ra ai. Ndai mung, dai ni Hkristan nawku hpung langai mi a asi kaja maka kumla langai mi rai nga ai. Grai dwi sau ai, hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe, tinang a nawku hpung kata, tinang a dinghku kata, mu mu mai mai, lu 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 sha, myit dik myit pyaw nga nna sha n mai ngut ai. Dai mu mai lu sha, dai wenyi lu sha majing hpe kaga masha ni mung lu la lu sha na matu, kamsham ai nawku hpung ngu ai uhpung uhpawng gaw, sasana sara law law shangun dat nna, masha law law, tara maigan law law gaw Yesu a lagaw nhpang de du wa hkra, galaw lu ra nga ga ai. Dai ni tsaban 21 na sasana magam bungli kaba ndai langai mi rai nga ai. Mungkan ting hta e shada n ngwi n pyaw gasat gala re ai, grai hkrum hkra myit chyum myit htum byin nga ai ten hta, anhte mungdan kata e nni nkri hkrum hkra nga ai ten hta, anhte gaw ndai zawn re ai kabu gara shiga gat hkai ai magam bungli hpe nawku hpung shagu aja lawa, sasana sara law law shangun dat nna, mare buga shagu, kahtawng shagu, kabu gara shiga hpe hkaw tsun gat hkai na lit nga mali ai re ai. Ndai zawn re mungga na la jang, marai langai lahkawng kaw nna, marai mali manga, marai 10, marai 20 rai nna, Yesu Hkristu hpang de kayin wa jang, dai ni gasat gala nga ai, n ju n dawng hkat nga ai, ndai lam ni yat hte yat yawm mat wa na, rai nga mali ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni MBC masat laban, nawku hpawng aten hta e, ndai daram re ai madang de du wa lu na matu, mi moi na sasana sara ni gaw, tinang a akyu n tam ai, tinang a atsam, tinang a hpaji, tinang a dinghku masha ni grai arang kaba bang da masai. Shawng daw tsun lai mat wa sai hte maren, sara kaba Yuda Tan Shan nu wa ni mahkra asak gaw, anhte Myen mungdan a matu asak ap nawng kau sai re ai. Yesu a sape ni, Yesu htet da matsun maroi mungga hpe Yesu lamu de lung mat wa ai hpang, n htum n ni rai nna, buga shara shagu de shanhte htawn tsun ai a majaw, shanhte hpe sat kau na nga nna, alang lang jahkrit let, gaja wa mung sat kau ai. Rai timung, ndai kabu gara shiga htawn tsun ai lam hpe shanhte n jahkring da ma ai re. Dai majaw, hpyen du kaba Napoleon gaw ning nga tsun ga ai. Ngai gaw mungdan law law hpe gasat dang la lu nngai da. Rai timung, nye a matu asak si hkam gwi na masha nau n nga ai da. Yesu Hkristu ngu ai wa, mungdan langai hpe pyi n gasat dang la lu ai da. Rai timung, dai ni mungkan ting, Yesu Hkristu ngu ai wa a matu si hkam gwi ai masha grai law nga ai, nga nna shi sakse hkam ai re ai. Dai ni, sape ni, sara kaba Yuda tan hte sasana pru sa ai sara ni law law asak ap nawng kau sai arang kaba majaw, dai ni mungkan ting gaw Yesu Hkristu a kabu gara shiga hta galu kaba wa ai nawku hpung ni, hpung masha ni law law, anhte mungkan ting pri rai sai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ning na MBC masat nhtoi, Yuda tan masat nhtoi, nawku daw jau hpawng ten hta, anhte Myen mung hkalup hpung ginjaw kata e shang lawm nga ai hpung masha shagu gaw, wenyi asi kaja si nna, anhte shang lawm nga ai hkalup nawku hpung hta, maju jung, sadi dung, ngang kang let, dai buga hpung shagu gaw asi kaja law law si ai maka kumla shapraw lu ai nawku hpung ni tai wa lu hkra jawm gaw gap ra nga ga ai. Anhte shang lawm ai nawku hpung ndai gaw, Yesu shi nan gawde da nawku hpung rai nna, shi a hkumhkrang nan mung rai nga ai. Anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, shi a daw shan ni rai nga ga ai hte maren, daw shan shagu, asi kaja si lu ai lakung lakying ni tai nhtawm, asi kaja si lu ai nawku hpung hta, Hkristu a hkumhkrang hta grin nga ga law, ngu nna dai ning na MBC masat laban mungga hpe ndai hte wa mi hpungdim dat nngai law. Mungga na la ai hpung masha ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju a jaw ya nga u ga.